name is Sharon and I am 9. Sharon what? Howley. And I'm 9 and I live in Kilfenora and I'm going to play the Kilfenora too. Is tócha go bhfuil an ceol an rud is tábhachtaí i mo héal. Dás mar suas a géisteach le ceol an Táim ar fád agus tá chlór agus an ceol fitte fúte le chéile. Is iad na ceoltóirí is fearr as chun bhí an chlór. But spragan an ceantar mé agus spragan mo chláán mé. Táim fíor-bhuíoch do thuismitheoirí Thiomáin siad mé agus Eimear agus timpeall na tíre ag seinm Ceol ag dul chuig na phleasanna agus gan iad ní dóilm go bhfaigheann anseo. Bhí mé chorú chuid an ceol don bhanna Céilí Kilfenora. Tá sé anna speisialta dom nuair tá mé chorú pórtainna tá as Kilfenora, mar tá star sna pórtainna sin agus tá scéalta sna pórtainna sin na pórtainna a hen mo chin cheannaithe agus mo cheannaithe agus fágach na pórtainna sin mar áireacht a gcuin agus ceapan go bhfuil sais dúilgus ar an é sin a chumad beo. Let's go over it again, boys and girls. Can we say it together? We are Munster's Counties Fair. Cork, Kerry, Limerick, Clare. Muintir bon scoil mé tá mí Ceolfenora faoi láthair agus ceapan go bhfuil sé antábhachtach a bheith múna ceol agus ag múna an stíl áitiúil chun é a chumad beo duna glúnta atá ag teacht. Ceapan go bhfuil sé antábhachtach é a chlóra agus é a chuir cin duna fáistí óga. Thosaigh mé ag seinm ceol casagach ar an teile a chuaigh mé go dtí ceachtainna. Ba fualam a bheith cleachta. Always, I hated it. So nuair bhí mé istigh sa seomra, bhí orm mo ceol casagach a dhéanam agus bhí mé ag seinm jigs agus reels instead, so yeah. Tá na céite Ceoltóir Óg den sco timpeall na tíre agus tá sé do creite gur ranniú mise. Tá sé iontocht don mo chláán agus don ceantar agus don ceol a Ceolóra. Go háirithe don idir agus an cello. Is rud neamh gnách é an cello i gceoltóir siúnta agus chuna bheith accepted mar ceoltóir tradiisiúnta ar an cello sin rud an speisialta don.